cyn cychwyn y pwyllgor yn ffurfiol heddiw, mae'n siŵr bod ni gyd wedi'n cael yn synnu a dychryn efo'r newyddion trist a ddaeth i law bnawn dy' Gwener dwytha bod Sir David Amess wedi cael ei lofruddio yn gwneud ei waith yn edrych ar ôl y bobl oedd wedi ei ethol o. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn meddwl am ei deulu a'i ffrindiau fo ar yr adag hynod o drist yma. Wedyn, gai ofyn i chi am eiliad o dawelwch os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn i chi. Iawn, mi awn ni ymlaen ar agenda. Na ni weld pwy sy'n mae gyd gyntaf. Cynghorydd John Griffith. Pnawn da, presennol. Dwi'n gwybod. Cynghorydd Gary Pritchard. Pnawn da, presennol. Cynghorydd Dylan Rhys. Pnawn da, mae rhaid fi ymddiherio, Mr Cadeirydd, mae rhaid fi gadael am 2:00 o'r gyda cyfarfod o awdurdod gwasanaeth tân. Diolch. Diolch am adael fi bod, diolch yn fawr i chi. Cynghorydd Alun Roberts. Pnawn da, presennol. Cynghorydd Nicola Roberts. Na. Na. Cynghorydd Richard Griffiths. Pnawn da, presennol. A mae yna ni ymddihiriad o'r cynghorydd Richard Owen Jones, cynghorydd John Arwel Roberts. Pnawn da, presennol. Mi dwi'n yma fel cadeirydd cynghorydd Brian Owen. Pnawn da, pawb yma. Aelodau cyfaetholedig, Mr Keith Roberts. No. Da ni wedi cael ymddihiriad gen Mrs Annest Fraser. Mr Dyfed Wyn Jones. No. Leo Johnson. No. Da ni symud rwan i aelodau pwyllgor gwaith, yr arweinydd. Pnawn da, bawb. Cynghorydd Bob Parry. Yn bresennol hyd hanner awr wedi 1, mae gen i gyfarfod arall wedyn. Diolch am adael ni wybod. Cynghorydd Miriam Jones. Pnawn da. Cynghorydd Carwyn Jones. Pnawn da, Mr Cadeirydd a bob. Cynghorydd Dylan. Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Pnawn da, bawb. A dwi'n meddwl... Cynghorydd Richard Dew. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld cynghorydd Richard Dew na fi. Na. Dwi'n meddwl mod i wedi cael... Pnawn da. A, da ni yn meddwl mod i wedi weld da. Dy prawn da i chi. A dwi'n meddwl bod fi wedi cael aelodau'r pwyllgor gwaith i gyd. Gai ofyn i Mrs Anwen Davies allan y rhestr o swyddogion y cyngor sy'n mas, gwelwch chi dda. Diolch yn fawr iawn. Da, diolch. Anwen Morgan, Prifeithredwr. Dylan Williams, Prifeithredwr. Lynn Ball, Rhys Hughes, Vaughan Roberts, Hugh Percy, Ned Michael, Christian Branch, Carys Edwards, Gethin Morgan. Credu bod fi'n gweld Mark Jones, cyfarwyddwr adnodda hefyd ar y sgrin. Hugh Jones, Ann Holmes. Diolch. Diolch yn fawr i chi a croeso i chi gyd yn ymuno efo ni yn y pwyllgor heddiw. Wedyn, y gwaith, sa rhywun efo datganiad o ddiddordeb, sgwelwch chi dda? Mr Cadeirydd, mae'n mi gafod yn gwir,
Dwi'n gwybod os bydd rhaid, ond mae un o'r tai clud yma wedi cael ei brynu, tydio ond rhyw 3 drws 4 i ffwrdd o'r wrth lle dwi'n byw. Wedyn dwi'n meddwl eich beth gorau mi ydy datgan diddordeb ar unrhyw beth i'w wneud ar tai clud. Na i ofyn i'r swyddog monitro ddod mewn, sgwylwch chi dda? Ia, fyswn ni'n cytuno efo'r dehongiad yna, datgan y diddordeb. Dydy o'm yn swnio fel diddordeb sy'n rhagfarnu, ond i bai bod chi'n mynd i cael sgwrs llawn i ymwneud efo y cartra yn gyfagos i lle mae'r cynghorydd yn byw. So dwi ddim yn rhagweld hynny, felly does na'm rheswm iddo fo gadael y cyfarfod. Diolch. Ac yn yr un modd, diolch i chi am hynna, Ms Bol, ac yn yr un modd, dwi'n am datgan hefyd mae'r cyngor yn y broses o brynu tŷ drws nesaf i fi Rhossobol, wedyn dwi'n am datgan yn yr un modd hefyd. Diolch yn iawn. Rhywun arall efo datganiad o ddiddordeb? Sgwylwch chi dda? Mr Cadeirydd, eitem 3 yr adroddiad blynyddol ynglyn â perfformiad. Mae yna cyfeiriad yn y adroddiad at y mudiad bwyd a môn. Gan bod fi'n gwirfoddoli y mudiad hwnnw, dwi'n datgan diddordeb, ond mae ddim yn diddordeb rhagfarnol. Diolch yn fawr iawn. Thank you. Rhywun arall? Oes, Mr Cadeirydd, yn yr un modd efo eitem 3, dwi wedi bod yn gwirfoddoli yn ystod y cyfnod pandemig hefyd, ond fel dwi'n deall, dydy hynny ddim yn ateb i rhag yn yr rhan yn y trafodaeth. Na chi. Wel, dwi'n siŵr, mi na i ofyn i Ms Bol just clarifio hynny, ond mae hynny'n bedoli nifer o'na ni sydd wedi helpu'n yn cymunedau yn ystod argyfwng ac yn dal i fynd yn ei flaen, Ms Bol. Nac, dydy o ddim yn diddordeb personol ac yn sicr dim yn un sy'n rhagfarnu, ond i bai bod chi'n mynd i cael sgwrs am rhyw corff neu sefydliad penodol lle mae gennych chi diddordeb, ond os dio yn rhywbeth mwy generic na hynny, na, does na ddim diddordeb personol. Diolch yn fawr iawn i chi am yr esboniad. Rwy'n arall efo rhywbeth? Na, a ni'n ymlaen â ni item 3 ar yr agenda. Draft Annual Performance Report 2020-21. Os dwi wedi darllen iawn, mae'r adroddiad yma'n dod i ni gyntaf i'r sylwadau ni. Wedyn mae o'n mynd i'r Pwyllgor gwaith a wedyn i'r cyngor llawn. Dwi'n gywir bod fi wedi adrodd... Mr Cadeirydd, eitem 2. Cofnodion. Thank you. O'n i'n rhy fysiog efo yna. Thank you. Wedyn, cofnodion y Pwyllgor dwytha, wedyn gael gymeryd felly bod cynghorydd Dylan Rees yn cynnig nhw a cynghorydd John Arwel yn eilio nhw. Reit da. Yeah, thank you very much. Nwch chi gyd dangos bod chi'n derbyn, sgwylwch chi dda. Ond dwi'n gweld y llawiau fyny bob man wedyn mae'n unfrydol. Diolch fawr. Iawn, da ni yn symud ymlaen i'r adroddiad rwan, i item 3. Ni awn ni ormod yn frys. Y broses dwi wedi outlinio, di hynny'n gywir y broses yn... Yndi. Na ni, diolch yn fawr iawn. Wedyn gai ofyn felly i'r cynghorydd Dafydd Rhys Thomas, sydd y deilydd portffolio Corporate Governance, i gyflwyno'r adroddiad. Cynghorydd Thomas. Diolch yn fawr yn iawn, Mr Cadeirydd. Prynawn da i bawb. Hoffwn diolch unwaith eto i Gethin am baratoi'r adroddiad, Gethin a'i dîm wrth gwrs. Adroddiad blynyddol yma am 2020-2021. Mae o ger bron sgrwtini heddiw. Pwyllgor gwaith ar y 25, dwi'n meddwl, cyngor llawn y diwrnod wedyn, ac bydd rhaid o gael i drafft rhywun wrth gwrs, a fe rhaid o fod gael ei gyhoeddi. Mae'n statudol bod ni'n neud cyn diwedd mis Hydref, dwi'n credu. Mae'r adroddiad yn rhoi trosolwg gwerthfawr iawn i ni, dwi'n meddwl, o beth mae'r cyngor wedi ei gyflawni yn ystod y flwyddyn. Ac wrth gwrs, efallai, beth da ni ddim wedi ei gyflawni, sydd i mi llawn mor bwysig, ni gael dysgu gwersi fel da ni'n mynd ymlaen. Wrth gwrs, y brif amcanion y cyngor yn y cyfnod yma oedd cadw trigolion yr ynys ac yn ymwelwyr ni a staff y cyngor sir yn ddiogel drwy'r pandemig. A sicrhau bod ein gwasanaethau statudol ni yn medru parhau. Gwasanaeth plant, gwasanaeth oedolion,
edrych ar ôl y pobl mwy bregus yn ein cymdeithas, gwasanaeth tai, gwasanaeth addysg, priffydd, gwastraff, cadw'r strydoedd am cymunedau ni'n lân, sicrhau bod gwasanaeth gwarchod y cyhoedd yn medru gwneud ei gwaith holl bwysig drwy'r cyfnod heriol iawn yma. Felly mae'r cyngor wedi llwyddo, dwi'n meddwl, i wneud y pethau statudol maen nhw bod i wneud, ond hefyd maen nhw'n wneud rhyw bethau ychwanegol, pethau extra, os liciwch chi. A mae'na restr hir iawn o heina yn yr adroddiad. Felly, da ni wedi mynd, wneud y stwff extra, y pethau pwysig iawn yma i'n gymunedau ni, i'r ynys. Sgynna i ddim amserwyr i fynd drwy'r rhestr ffaith yma y bora yma, ond dwi'n siŵr bod y Pwyllgor yma wedi darllen y droddiad a dwad i casgliad ei hunan dros y materion yma. Mae wedi bod yn gyfnod heriol iawn i bawb. Y 11 mis diwetha. Ac yn bersonol, dwi'n meddwl bod y misoedd nesaf fod am fod llawn mwy mor heriol na maen nhw wedi bod yn gorffennol. Dwi'n meddwl bod ti'n bwysig mi gyfyd cyfle yma i ddiolch i holl swyddogion, gweithwyr, y cyngor ac ein contractwyr am yr holl waith maen nhw wedi gwneud. Dwi'n gwybod fydd y Pwyllgor yma efallai yn gofyn ambell i gwestiwn anodd, ond dyna i pwrpas nhw, dyna i gwaith nhw, ond dwi'n gwybod fod nhw'n behafio mewn ffordd proffesiynol a ffordd teg bob amser. Diolch, Mr. Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn i chi am eich adroddiad pnawn yma, Cynghorydd Thomas. Mrs Carys Edwards a Mr Gethin Morgan, sgynnoch chi rhywbeth i ychwanegu, sgwelwch chi dda? Diolch, Mr Cadeirydd. Mi wna i gychwyn am un eith Gethin dwi'n siŵr o di fewn wedyn. Mo'n cadarnhau yr hyn mae Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas wedi ddeud, ac wrth gwrs dwi'n meddwl bod ni gyd yn cydnabod bod y flwyddyn ddwytha yma wedi bod yr un mwyaf yn arferol yn hanes ni fel awdurdod. Ac mae'n hawdd iawn dydi anghofio bydda ni'n ei chanol i pa mor gymaint oedd y pwysau ar bowb. Mae'r pwysau yn parhau mewn llawer o wasanaethau hyd, ond i gyflawni fel da ni wedi cyflawni hefo capacity wedi cael ei dynhau, dwi'n meddwl bod yna ymdrech sylweddol yma ar draws y gorfforaeth. Fel nath Cynghorydd Dafydd Rhys gadarnhau ma hon yn ddogfen statudol wrth gwrs a pwysigrwydd o ganlyniad i hynny. Dwi'n gwybod eich bod gen Gethin eich ambell i boint ychwanegol i wneud. Gethin, wyt ti eisiau dilyn fi os di hynna'n iawn o'r cadeirydd? Di, wrth gwrs. Diolch. Diolch yn fawr, Carys. Ie, dim ond i nodi, Mr Cadeirydd, fel mae Carys ag y Cynghorydd Dafydd Rhys di nodi bod angen i'r adroddiad yma gael i'w fabwysiadu fel adlewyrchiad teg o'n perfformiad ni dros yr flwyddyn 2021 cyn diwedd y mis yma fel petai, a hwn fydd y tro olaf o ran statud fydd rhaid gwneud hynny. Ond dwi'n gobeithio eich bod chi yn ei weld o fel adlewyrchiad teg o y perfformiad dros y flwyddyn ac yn cydnabod tra bod amryw o feysydd gwaith eraill wedi codi a wedi dod yn ffordd i ddelio gyda'r pandemig. Yn amlwg mae o hefyd yn dangos effaith yr ymateb hynny ar yn perfformiad yn erbyn dangosyddion traddodiadol hanesyddol da ni wedi bod yn delio efo nhw. So gyda hynny chydig eiriau, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi, Mrs Edwards a Mr Morgan. Gai jyst gyfeirio Pwyllgor i adran 4 o'r adroddiad sydd yn hlwm ar y adroddiad blynyddol yma. A'r 3 cwestiwn yn adran 4, key scrutiny questions. The last 18 months have been one of the most challenging for the local authority. To what extent has the pandemic impacted and influenced our council plan, strategic well-being objectives and our ability to deliver? 2. 52% of our performance indicators have either maintained or improved their performance during the year, compared to 58% beyond the pandemic have influenced the council's impact on timely and effective delivery. 3. This is the last annual performance report before the 2022 local elections. Are there new or different attitudes, needs or opportunities that will need to be considered when preparing the new council plan? Dyna di'r cwestiynau
i chi fod yn ystyried fel da chi'n cysidro'r adroddiad. Pwy sy'n eisiau gofyn cwestiwn cyntaf, os gwelwch chi dda? Gai roi sylw, Mr Cadeirydd, eisiau Griffiths yma. Iawn, a chi? Diolch. Dwi'n siŵr bod pawb yn cynabod y gwaith ar ddechog mae'r cyngor wedi wneud, yn nedig yr uwch swyddogion. Mae'n deg i ddeud, mae nhw wedi llosgi'r ganwyll y ddwy ben. A mae rai nhw ystyried nhw hunain weithio hefyd. Mae'n amser heriol ymddeuna ni, dwi'n siŵr, ond dwi'n reit ffyddiog bod y cyngor yma i wedi gweithio trwy problemau yna. Diolch i chi. Diolch, Cynghorydd Griffiths. Rwy'n arall, sgwylwch chi dda? Cynghorydd Dylan Rees. Diolch, Mr Cadeirydd. Dwi'n ategu y geiriau mae Cynghorydd Richard Griffiths newydd dweud. Dwi'n jyst yn sbio at tudalen 13 o'r adroddiad, lle mae'n sôn am beth mae cyngor wedi wneud o creu gwaith, cyfleoedd gwaith a creu swyddi. Ac mae'n sôn am sut mae cyngor wedi bod yn trio helpu busnesau yn ystod y pandemig. Yn sicr, mae swyddogion wedi bod yn gweithio'n ofnadwy galed i helpu prosesu y pres wedi dod o Llywodraeth Cymru. Ond un o'r pethau sy'n poeni fi ydy, dwi wedi bod yn darllen yn y papur newydd ynglyn â bod yn nifer o busnesau wedi mynd allan o busnes yn ystod y pandemig neu oherwydd effaith y pandemig. Os gyda ni unrhyw gwybodaeth o gwbl o faint o busnesau yn Ynys Môn sydd wedi goffod mynd allan o busnes fel canlyniad i'r pandemig? Cynghorydd Carwyn Jones. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Dylan Rees. Sgynna i ddim yn yr hif y statistig yna o blaen fi, Dylan, dwi'n gwybod os di Christian Branch efo'r statistig yna, faint o busnesu sy'n mynd allan o fusnes yn ystod y Covid. Pnawn da pawb nawr, dwi ddim hefo'r ffigur hwnna reit o'mlaen i, ond medrai ymdrechu i rhannu'r gwybodaeth yna hefo'r pwyllgor mor fyr a bosib. Fysa ni'n ddiolchgar iawn o gael y ffeithiau yna cyn gyntaf a sydd yn ffosib, sgwelwch chi dda. Mae'n anodd cael trafodaeth ar y pwynt yna, heblaw bod gennym ni ryw fath o ffigurau i ni fedru cael cymharu beth sydd wedi digwydd. Dwi'n cymeryd, Mr Branch, fedrwch chi wneud hynny yn y 7 diwrnod nesaf yma. Na i ymdrechu i derbyn a rhannu'r gwybodaeth personol i'r pwyllgor. Diolch yn fawr iawn i chi. Wedyn, fedra ni'n gael sylw ar hwnna, Cynghorydd Dylan Rees. Gynnwch chi rhywbeth ychwanegol ddech chi siofyn? Na, dyma'r pwynt yna. Dwi'n derbyn bydd rhaid gwneud gwaith ymchwil i cael y gwybodaeth. Dwi'n jyst meddwl bod o'n dda i ni cael dawlun ar draws yr ynys ynglyn â beth ydy y sefyllfa gyda cwmnioedd, y rhai sydd yn elwa ac yn ffynnu, ond hefyd y rhai sydd wedi dioddef a goffi mynd allan y busnes. Mae'n helpu ni cael trosolwg wedyn ar draws yr ynys. So, diolch yn fawr. Na ni, diolch. Rhyw gwestiwn arall, sgwelwch chi dda? Neu sylw? Mr Cadeirydd. Cynghorydd Alun Roberts. Iawn, diolch Mr Cadeirydd. Eto aros yn y byd gwaith yma'n hyn, dwi'n ymwybodol yma yn Ward-Seirio. Mae'n sawl busnes bellach yn methu lan ac y gweithwyr i lenwi'r swyddi gwag sydd ganddyn nhw. A mae hynny wrth gwrs yn wir efo'r cyngor sir, efo sawl adran yn chwilio am weithwyr, gyda ni gofalwyr, yn enghraifft arbennig o dda man hyn yn y byd addysg, cymorthyddion ac yn y blaen. Sut mae'r cyngor sir mynd o'i chwmpas i rwan i recriwtio y gweithwyr allweddol hyn yn y byd economaidd gwaith hynod anodd dan ni'n efo ar hyn o bryd? Diolch. Mrs Anwen Morgan, dwi'n meddwl chi licio dod mewn gyntaf wedyn Mrs Carys Edwards. Os gynnon ni nifer o swyddi'n dda wag yn gyffredinol a hefyd dilyn ymlaen o gwestiwn Cynghorydd Alun Roberts. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Yndi, mae yn heriol
yn y cyngor hwn ac yn sawl cyngor ac yn wir yn sawl sefydliad arall ar hyd a lled Cymru. Fel ydych chi'n gwybod, oes, mae gennym ni swyddi gwag, ond mae gennym ni broses recrwtio, da ni'n defnyddio cyfryngau cymdeithasol, da ni'n defnyddio cyfryngau gwahanol i geisio denu staff. O safbwynt yr ochr iechyd a'r gofal, mae hwnna yn fater sydd wedi cael cryn sylw yn y newyddion cenedlaethol. A'r hyn sydd wedi digwydd rwan trwy weithio mewn partneriaid ar hyd a lled y gogledd, da ni wedi cyfathrebu efo Llywodraeth Cymru, nid yn unig o safbwynt ariannol, achos dwi'n meddwl na safbwynt ariannol ydi o, ond darganfod y bobl gywir, a da ni wedi ysgrifennu at y gweinidogion y Llywodraeth Cymru fel 6 cyngor ar y cyd i ofyn, os na fodd lacio rheoliadau ac yn sbio ar y canllawiau a gweld be allwn ni wneud, os liciwch chi, ar lefel ranbarthol a chenedlaethol i ddenu bobl i'r maes yna. Wedyn, mi da i droi wedyn at Carys. Diolch, Anwen. Ia, fel mae'r Prifweithredwr wedi amlinellu, mae hwn yn broblem ar draws Gymru, sector gyhoeddus a sector breifat, ac mi yda ni yn amlwg yn cadw llygad gofalus ar unrhyw ddatblygiadau cenedlaethol a lleol. Fyswn ni'n dweud bod gynnon ni swyddi gwag, ond dyn nhw ddim mwy na dim llai neu be fysa ni'n arfer i gael. Efallai be di'r her ydy adnabod pobl i ddod i fewn a denu mwy o bobl i fewn i ymgeisio yn arbennig mewn rhai meysydd penodol am bod ni gyd yn pysgota'n yr un pwll. Mae'n debyg dyna di'r mater. Mae'n bwysig i gofio bod ni fel cyngor hefyd yn talu cyfraddau cyflog cystadleuol iawn. Da ni'n talu y cyflog byw. Dim bob cyngor sydd yn talu y cyflog byw, a da ni'n gwneud hynny ar y graddfa isa o'n cyflogaeth ni. Mae gynnon ni ymgyrch penodol ar hyn o bryd lle mae yna nifer ohona ni ar draws yr awdurdod fod yn gweithio i edrych ar ymgylch recrwtio penodol, yn gweithio benodol hefo Fôn ag Arwel yn Gwascym, a mae gynnon ni ddiwrnod recrwtio wedi i benderfynu ac wedi sefydlu ar gyfer wythnos nesaf, dwi'n cofio'n iawn, i drio cael pobl i gerdded i fewn a cael pwyntiad a trafod hefo ni beth gynnon ni fel cyfleoedd. A mae'r ymgyrch honno, da ni'n cychwyn yn Llangefni, ond ein bwriad ydy, os di honno'n llwyddiannus, i eldedu honno trwy yr ynys mewn llefydd gwahanol. Felly mae yna lot o waith ar ymlaen, a da ni yn gwneud ymdrechion penodol iawn i gefnogi hyn gan ddefnyddio y wybodaeth gynnon ni gyd yn lleol rhyngtho ni i gefnogi hynny. Mae hwn, tra bod o'n broblem cenedlaethol, da ni angen defnyddio'n gwybodaeth lleol hefyd i adnabod yr pobl sydd ar gael i ni. Diolch. Diolch o'r iawn i chi a bob dymuniad da i chi efo cynnal ar achlysur yna. Sgynnoch chi supplementary cynghorydd Alan Roberts neu ydych chi? Na, jyst sylw sydyn, gan diolch i'ch dwy yna chi am yr atebion llawn yna. Yndi, mae'n gyfnod heriol a problemau cenedlaethol di nifer o'r rhain, ond eto dwi'n cytuno'n llwyr atab lleol fydd yr atab yn y pen draw i ddiogelu bod ganddo ni'r gweithwyr addas yn y swyddi pwysig hyn. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Rywun arall efo cwestiwn neu sylw sgwelwch chi dda? Cynghorydd John Griffith. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Swn i'n licio cyfeirio at cwestiwn 1 yn yr cwestiynau allweddol yn ymwneud efo'r pandemig a'r effaith ar y cynllun yma ac yn y blaen. O dan iechyd a gofal ar tudalen 6, cyfeirio hwnna at ffigurau Ynys Môn ar adeg ysgrifennu'r adroddiad yma, gyda 92.8 achos mewn cyfnod o 7 diwrnod, ac yn egluro nag hwnnw'n un o'r ei lleia yng Nghymru. Ond mae ffigurau diweddar llawer gwaith gyda enghraifft o 550 mewn 7 diwrnod, ac hynny ymysg yr uchaf yng Nghymru a'r uchaf yn y gogledd yn bendant.
Yn ystod cyfnod y Covid, gwelwyd ymgyrchoedd arbennig gyda Two Sisters ac ardal Caergybi i ostwng na chosion, ac erbyn hyn gyda'r sefyllfa llawer gwaith i weld. A dwi'n gwybod bod o hwrach allan o'r cyfnod, ond mae hyn yn materol ar gyfer beth sy'n digwydd wwan, dwi'n gwybod, ond mae eisiau sicrhau bod ni yn gallu dangos i'r cyhoedd bod ni yn gwneud rhywbeth amdano fo. Be ydym ni'n gwneud i ymosod ar y problem felly ar yr ynys, lle mae'r, fel ni'n dweud, y ffigurau yn llawer gwaith, ac i weld eitha difrifol. Na ni, ydy'r arweinydd eisiau dweud beth gyntaf? Ia, diolch, Mr Cadeirydd. Mae'n bwysig nodi bod y strwythuradd yn ei le ar gychwyn yr argyfwng dal yn bodoli. Felly mae'r tîm argyfwng dal yn cyfarfod ac yn edrych yn union yn yr un meddylder ac ydym ni wedi gwneud yn ystod yr argyfwng. Efallai bod ni'n cyfarfod mor rheolaidd o ran weithiau ydym ni'n cymryd wythnos i ffwrdd o cyfarfod y tîm argyfwng maen nhw yn y dyddiadur fel bod nhw yna'n barod i gyfarfod. Hefyd mae'r grŵp atal aml asiantaethol yn dod at ei gilydd hefyd ac i atgoffa chi, mae hynny'n cynnwys yr heddlu, gwasanaeth iechyd, ambulans, y brifysgolion, colega ac yn y blaen, a meddyg lleol hefyd. Felly mae hwnna'n man lle da ni'n dal yn cyfathrebu'n glos efo'n gilydd. Yr her sydd gennym ni ydy bod ni yn lefel 0, fel mae'r Llywodraeth wedi'n rhoi ni. Felly i ni fel awdurdod, da ni'n gofod cadw o fewn y canllawiau hynny. Ond mae yna dal rheola yn bodoli, ac o fewn y rheola yna mae'r tîm gwarchod y cyhoedd yn monitro sefyllfa'n agos ofnadwy. Mae yna drafodaethau pan mae achosion efallai gyda archfarchnadoedd ac yn y blaen, llefydd gwaith ddim yn cydymffurfio. Mae y tîm gwarchod y cyhoedd dal yn ymweld a mewn cysylltiad â'r llefydd yna. Yn amlwg, ers cychwyn yr argyfwng, ers cychwyn mis Medi, da ni wedi gweld dipyn o blaenoriaeth ar sefydliadau addysgol. Felly, nid yn unig tîm gwarchod y cyhoedd, ond mae'r tîm addysg mewnol yn cefnogi'r sefyllfa Covid o fanna. A wedyn mae'r deialog parhaol o fewn y sector iechyd ar weld i ymuno ni wan fel pennaeth oedolion fod i cymryd y baton geniolag yn parhau i gyfathrebu'n agos gyda y darparwyr gofal allanol i ni yn y sector breifat ac annibynnol, ond hefyd yn cael y cysylltiadau yna efo gwasanaeth iechyd fel bod ni'n monitro'r sefyllfa'n fanna. A mi ydyn ni, dwi wedi ymuno fel ydw i yn un am bod ar ôl y manylder, dwi wedi ymuno yn y tîm argyfwng yma a da ni yn cael nifer o dystiolaeth o fanna. Felly ar hyn o bryd, os fysa yna glystwr neu sefyllfa sy'n peri pryder, mi fysa ni yn amlwg yn ymateb yn yr un modd o da ni wedi gwneud yn flaenorol. Mi oeddwn ni yn edrych wythnos dwytha ar gynllunia os fysa rhaid profi torfol eto sut da ni'n ymateb, oherwydd yr her da ni'n gwynebu rwan ydy bod busnes fel arfer yn amsugno amser swyddogion y cyngor, a mae unrhyw beth ychwanegol i ddelio efo'r argyfwng yn mynd ar ben y job ddydd i ddydd. A mae honna, fel ddudodd, dwi'n meddwl, cynghorydd Richard Griffiths gyna yn golygu mi fydd hi'n gaeaf hynod o anodd. Ond dwi'n trio roed y sicrwydd i chi bod y strwythurau yna i gyd dal yn bodoli yn lleol, yn rhanbarthol, a'r cyfathrebu cenedlaethol yn parhau hefyd. Diolch, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn i chi am yr ateb cynhwysfawr yna. Rwy'n arall eisiau ychwanegu beth at hwnna? Ella dylwn ni, Mr Cadeirydd, fel cadeirydd y tîm argyfwng, ac ella fi dylan sydd i fewn ar ôl ynglyn â'r data, ydy. Mae'r data yn uchal rwan, ond mae o'n uchal drwy Gymru ben Balader. Pan o'n i'n cychwyn yr argyfwng yma, oedd rhywbeth o niferoedd achosion 50 dros y 100,000 oeddech chi yn cael eich ragio yn goch. Wel, mae'r lliwiau yna di mynd trwy'r tod ydy. Ydy, bore heddiw, ydy, mae Môn yn un o'r siroedd, y sir uchaf yn y gogledd. Mae'r sefyllfa'n gallu newid yn ddyddiol. Sut da ni'n edrych ac sut da ni'n ymdopio'r sefyllfa yn ymateb i'r her, mae gen i'n swyddogion mewnol yn sbio ar y data yn ddyddiol, yn trio adnabod clystyra, yn trio rhagweld lle mae'r problemau.
Mae gennym ni rannu negeseuon cry ar yn cyfryngau ni trwy'r tîm cyfathrebu, ac yn y bôn mae rhaid i bawb reoli ei hun a gwneud y pethau creiddiol, a mi fydd honna yn neges gyson am y 6 mis calad sydd o'n blaenau ni rwan. Mae yna rannu gwybodaeth ar lefel tîm yn y cyngor, ond hefyd ar lefel ranbarthol, a trio gweld be felly ni wneud efo'n partneriaeth i atal ac amddiffyn y cyhoedd. Dwi am droi nesaf at Dylan, achos o'n i'n trafod y data bore yma doedd Dylan. Diolch. Diolch, prawn da pawb. Dwi'n meddwl bod yn deg i ddeud bod y golpost wedi symud o'n ar sut i fesu'r effaith y Covid. Oedd ella bod yr achosion neu'r incident rate yn is i ddechrau'r daith, ond o'n neb wedi cael y brechlyn wrth gwrs. Mae dros 53,000 o drigolion yr ynys wedi cael yr jab cyntaf neu'r ailyn, ac wrth gwrs dwi'n meddwl os dwi'n cofio'n iawn, mae dros 4,000 wedi cael y boost ar hyd yma hefyd. O ganlyniad i hynna, beth sy'n digwydd ydy, bod y niferoedd yn uchel, mae faint o bobl sydd angen gofal yn yr ysbyty yn parhau yn weddol isel ac yn gyson. Hwna ydy'r y peth pwysica da ni fonitro rili, sef faint o bobl sydd angen gofal yn yr ysbyty. Ar y funud ydy hwnna ddim wedi newid bod yr achosion yn mynd i fyny. Mae'r rheoliadau wedi newid hefyd. Dyna dwi'n meddwl sydd yn trwlacio mae'n haws i'r ymlediad ddigwydd. Mae yna ganran uchel iawn yn yr ysgolion, ond mae'r ysgolion yn parhau ar agor bod yna neb yn dymuno i gweld neb yn cael o. So dyna lle da ni anni, dwi'n meddwl bod ni'n gobeithio bod ni'n mynd i droi y gornal yn gynt yn hytrach na'n hwyrach a gweld y ffigura'n dod lawr, ond yn syml o ganlyniad i'r brechlyn dydy, bod y ffigura'n uchel, dio ddim yn golygu bod y niferoedd sydd angen gofal mewn ysbyty yn mynd i fyny. Fyswn ni hefyd yn pwysleisio bod Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi i'w cynllun am y GIA, y Coronavirus Wales Control Plan wythnos dwytha. Mae hwnnw'n wneud o'n berffaith glir beth yw'r mesuriadau a sut mae'r gwahaniaethu, os liciwch chi, rhwng y mesurau lleol a'r eu cenedlaethol yn ffitio fo'i gilydd, ac ella bys yn fuddiol roed y link i hwnnw efo cofnod y cyfarfod, jyst i chi gael ei weld o. Mae o werth i sbio ar, achos dwi'n meddwl fel i'r prif weithredwr gyfeirio, yn syml, da ni'n cyrraedd lle rwan, lle dau beth sydd angen digwydd i pobl edrych ar ôl eu hunan. Y cyntaf di cymryd y brechlyn, a'r ail ydy dilyn y canllawia clir a pendant sy'n yna, a bod y cyfrifoldeb ar unigolion bellach yn hytrach nag ar y sector gyhoeddus, a bod pob gobeithio'n cymeryd y perchnogaeth dros yr ymddygiad yna dros eu hunain. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi, Mrs Morgan a Mr Dylan Williams. Iawn, rhyw gwestiwn neu sylw arall, sgwelwch chi dda? Mr Cadeirydd? Cynghorydd Dylan Rees. Diolch yn fawr. Un o'r dangosyddion sy'n dal yn dangos yn goch yn yr adroddiad ydy un ynglyn â canran NEETs, not in employment, education or training. A wedyn gael cyfeirio at y ail paragraff o tudalen 21. A mae'n dweud hyn yn Saesneg: Youth officers work closely with young people who are NEETs once their names are received from Careers Wales. Unfortunately, this year, due to circumstances beyond our control, we were not made aware of many of the individuals until November, when the snapshot was taken. This has been formally raised with Careers Wales. Dwi ddim yn siŵr yn union beth mae'n meddwl due to circumstances beyond our control. Os na modd cael mwy o esboniad ynglyn â beth oedd wedi digwydd, oedd o wedi digwydd yn awdurdodau eraill. Hefyd, na gadael yn fyna am rwan, a falle bydd gen i supplementary, diolch. Na ni, pwy sydd yn mynd i ymatab i hwn, sgwelwch chi dda? Bys, ia. Na ni, Mr Hughes? Diolch, Mr Cadeirydd. Bron da, prawb. Diolch am y sylw. Mater yn neud efo sut oedd y data yn cael ei adrodd oedd hwnna lly, ac amseriad. Mae Enid Williams wedi codi hyn o ran Cyngor Môn, a mae yna drefn mwy o ffeithiol yn ei le o hyn ymlaen. Oedd o'n digwydd yn llefydd eraill hefyd oedd mater fer drefn oedd o, ac amseriad o dderbyn data. Felly dyna oedd y cefndir tu ôl i'r sylw yna.
Diolch. Diolch yn fawr. Cynghorydd Dylan Rees? Ie, ac y supplementary sgynny fi ydy, faint o oedr oedd yna felly cyn i ni bod yn ymwybodol o problem a wedi symud ymlaen? Di'r union manylion ni fo flaen fi, dwi'n meddwl da ni'n siarad am chydig o fisoedd rhwng be fysa ni'n disgwyl fysa ni'n gallu derbyn. Felly mae'r cyfathrebiad i wneud a mae yna drefn fel dwi'n dweud mwy effeithiol wan, ond dwi'n meddwl chydig o fisoedd yn hwyr yn derbyn y data. A mae yna drafodaeth hefyd ynglyn â be mae'r data yn gynrychioli a pa data sy'n mwy effeithiol i dderbyn mwyn ateb o gofyn. Diolch. A cwestiwn olaf y mater yma sy'n gyda fi ydy, mae'n dweud many of the individuals. Faint ydyn ni'n sôn am oedden ni wedi colli dros y misoedd yna? Eto, rhaid fi ymddihiro di'r data mae'n flaen fi ar hyn o bryd. Dwi'n gwybod di fôn efo ni. Mae'r data gyn y tîm ieuenctid. Felly, os nad i fôn yma, na i ffeindio allan a pasio gwybodaeth ymlaen i chi. O'na chi, diolch fawr i chi am hynny. Rhannu'r gwybodaeth, os fedrwch chi drwy gael o allan i ni'n y 7 diwrnod nesaf yma, sa'n ni'n ddiolchgar iawn i'r Pwyllgor. Iawn, Cynghorydd Dylan Rees? Diolch yn fawr. Na ni. Ryw gwestiwn arall neu sylw? Na, dwi'n yn gweld. Cadeirydd, ga i ychwanegu i'r cwestiwn dwytha na, dwi'n meddwl jyst o ran achos mi gafodd ni fel deilyddion portffolio gwasanaethau cymdeithasol ag addysg gyfarfod efo'r Rhys Enid a fo ni drafod hyn pan oedd o i'r amlwg yn un o'r cardyn sgorfwrdd chwarter 3 flwyddyn dwytha, athyn ni ar ei ôl o reit fanwl. Un i gadarnhau be oedd Rhys yn dweud o ran y casglu data, mae'r berthynas rwan a'r drafodaeth i bod fel yr Rhys yn nodi rhwng y gyrfa Cymru mwyn sicrhau bod ni'n cael y gwybodaeth yn gynt. Ond un sylw sy'n bwysig i nodi, unwaith oedd y gwybodaeth yn cael ei dderbyn, mi oedd o'n cael ei weithredu ar, felly mi o'n y gysylltiad wedyn efo'r pobl ifanc yna. Dwi'n eisiau neb feddwl bod y pobl ifanc heb gael cyswllt efo, a mi gafon ni fwy o fanylder yn ôl y Mehefin gan Rhys, a da ni'n sbio ar hwnnw'n deithio ni wedyn lle oedd yr unigolion yma wedi mynd fod o i goleg. Hei wedi gadael yr ynys oherwydd amgylchiadau teuluol, yn amlwg rhai wedi symud oddi ar yr ynys oherwydd hynny. Rhai wedi cael prentisiaeth a rhai wedi dechrau gwaith, a rhai yn derbyn pecynna addysg gwahanol hefyd. Felly, da ni wedi derbyn y gwybodaeth yna hefyd. Jyst i roi sicrwydd i chi fel Pwyllgor Sgriwtini bod y craffu yna wedi digwydd hefyd. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi am yr esboniad yna. Iawn. Rhyw gwestiwn arall neu sylw? Ga i gyfeirio chi felly yr un argymell sy'n na, pwynt 1. The committee is asked to recommend to the executive that the final version of the 2020-21 performance report should be published by the statutory date set the dwytha mis yma, and that officers in collaboration with the portfolio holder for HR and transformation complete the said report so that it can be published as part o papura'r cyngor sy'n cael ei gynnal ar y 6 ar 20 o'r mis yma. Sa rhywun yn cynnig hynny, sgwelwch chi dda? Hapus i gynnig, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr, Cynghorydd Richard Griffiths yn gynnig o. Rhywun yn eilio? Hapus eilio, Mr Cadeirydd. Na ni, Cynghorydd Alan Roberts yn eilio. Newch chi ddangos bod chi'n derbyn yr adroddiad ar recommendation, sgwelwch chi dda. Iawn, pawb yn dderbyn o. Iawn, diolch yn fawr iawn. Wedyn mae hwn yn mynd i'r Pwyllgor gwaith nesaf ac i'r cyngor llawn cyn diwedd y mis. Iawn, da ni'n symud yn ymlaen rwan i eitem 4. Nominate to the Waste Steering Group with RAP Cymru. So da ni'n mynd i gael rapper newydd yn aelod o'r Pwyllgor hwnnw. Forgive the pun. Mae'r deilydd portffolio i ymwneud â hwn wedi gorau ymddihiro, sef Cynghorydd Bob Parry, o gyda fo bwyllgor arall i fynychu. Ydy Mr Hugh Percy yn bresennol
Yndi, dwi'n gweld rwy'n. Mr Hugh Percy, allaf sa chi licio rhaid esboniad ar y mater yma i ni sgwennwch chi dda. Iawn, diolch yn fawr chi, Mr Cadeirydd. Fi gofiwch chi yn cyfarfod dwytha'r pwyllgor yma pan ddech chi'n trafod perfformiad chwarter 1. Mi oedd na sylw'n cofio i di dangosydd rhif 32 ar y sgorffwrdd, sef y canran o wastraff sy'n cael ei ailgyrchu. Yna dargedau cenedlaethol o gyrraedd 64% erbyn 2019-20 a 70% erbyn 2024-2025. Mae'n canran ailgyrchu ni wedi bod yn agos at 70% ac ar 70% mewn blynyddoedd blaenorol, sef yn cyrraedd y targed 19-20, ond wedi gostwng i 64.5% ar hyn o bryd, ac felly mae yna grŵp lliwio efo sefydliad cenedlaethol o Gaerdydd, y RAP Cymru, yn cefnogi ni'n ddi-dal mwyn edrych pam bod ostyngiad i fod a be fedrwn ni'n wneud i gael y dangosydd yn ôl i fyny i'r 70%. Pan oedd y pwyllgor gwaith wedyn yn edrych ar y sgorfwrdd corfforaethol, mi yna argymelliad gan y pwyllgor gwaith i enwebu cynrychiolydd o'r pwyllgor Sgriwtini yma i fod yn aelod ar y grŵp lliwio gydag uwch aelodau, uwch swyddogion ac aelodaeth o RAP Cymru, ac felly dyn ni yma heddiw i ofyn am enwebu ar y sgwrs i dda. Diolch yn fawr iawn i chi am yr esboniad, Mr Hugh Percy. Felly, da chi wedi clywed pam, wedyn yr unig beth sgynnoch chi wneud rwan, sgwrwch chi dda, ydy cynnig cynrychiolydd o'r pwyllgor yma. Ga i gynnig cynghorydd John Arwen Roberts? Hapus i eilio? Da chi'n hapus ni roed eich enwch ymlaen, cynghorydd John Arwen Roberts? Roeddwn ni am cynnig cynghorydd Brian Owen. No. Na ni, da ni'n hapus bod ni wedi'ch cynnig chi, cynghorydd John Arwen Roberts. Ryw enw arall, sgwrwch chi dda. Na, mae rai bod yn omen, da chi'n gweld. Mae'r trydan newydd ddod ymlaen yma, mae'r gola newydd ddod ymlaen. Dwi'n meddwl bod hwnna'n arwydd bod yr enw'n cael ffafriaeth yn rwla, da chi'n gweld. Newch chi gyd dangos bod chi'n hapus, gwelwch chi dda, efo cynghorydd John Arwen Roberts. Na ni, mae o'n un frydol, llawn gyfyrchiadau a bob dymuniad da i chi ar y pwyllgor yna. A fyddwch chi'n dipyn o rapar o hyn ymlaen felly, cynghorydd Roberts. Ie, wel, na fo. Diolch yn fawr. Thank you. Reit, Forward Work Programme. Gai dynnu'ch sylw chi gyfeillion. Yn ealltwriaeth i ydy, fydd y cyfarfod cyntaf yn wneud ar gyllideb. Fel bob blwyddyn, da ni yn ddwylo y Llywodraeth Cymru efo hynny. Wedyn yn ealltwriaeth i ydy, fydd y cyfarfod ddim yn digwydd ar y cyntaf o fis Tachwedd. Mi dwi'n gywir yn hynny, ynddo? Ynddo, dwi'n gywir yn hynny. Mr Anwen Davies? I jyst cadarnhau yn dilyn sgwrs efo'r cyfarwyddwr adnoddau bod yna'r gymhelliad bod y cyfarfod yna'n cael ei ohirio tan ar ôl dolig. Tan ar ôl dolig. Diolch. Iawn, na ni. Wedyn, mae gynnon ni bwyllgor canol mis nesaf. Dwi'n gweld bod yr agenda yna'n drwm iawn i un cyfarfod. A gai ofyn yn garedig bod posib symud un neu ddau o'i tema i mis Ionawr i wneud tegwch ar swyddogion a'r pwyllgor. Mi adawai o'n ddwylo chi fel swyddogion i benderfynu be fedrwch chi symud. Ond fel cadeirydd mi dwi rhyw deimlo bod na ormod o'i tema yn mynd yn y pwyllgor ganol mis nesaf. Ond dwi'n siŵr bod ni, os fedrwch chi symud rhai i Ionawr, tydw i'm eisiau pwyllgor arall yn un swydd, ond bod ni jyst trio rhannu y disan pyn bach mwy cyfartal. Iawn? A na chi felly yn gyfeillion, da ni wedi dŵad i ddiwedd y cyfarfod. Gai ddiolch i chi am eich presenoldeb a pnawn da i chi gyd.
Diolch yn fawr. Pnawn da, bawb. Pnawn da.